Azul, azul, akka tettwalim, mbeɛd timlilit-nni i d-yellan gar la JSK akked l'Olympique Boqbu, ma drus xemsa yemyuraren n la JSK, Madani Muḥemmed Amin, Neccaṭ Jabri Fares, Axri Belḥlu, Muqeddem Yidir akked Buǧemɛa Mehdi, fkan-asen la commission de discipline, donc un avertissement pour comportement antisportif. Di tama-s Ḥamidi Muḥemmed Riḍa, netta, un avertissement pour contestation de décision, ay yerna yettwaxeṭṭi s 10 imelyunen ad ten-ixelleṣ di lǧib-is. Ma d tarbaɛt n la JSK, di tama-s, donc, xeṭṭan-tt pour conduite incorrecte, ad txelleṣ 4 imelyan n ṣṣentim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.